Tu chung i kimanchah u hin a, hepa. Nang chilang Gambia nahung um a kipat a hitabang houin thinsona amasapen ahi toh lhon a. Na gel dan ahilou le ipi ham, na kipana ipi ham themkhat beh sei o. As, kipa um thei jeng in Chalrang houbung mipi ten hitabang a genthei hahsat laitah a, houin hitabang a sahdoh uva, Gambia pumpi a khop uva, loupi tah le thupi tah a, sesa tha uva, mipi avah u hi kagel le, pachat um kasah lheh jeng in na. Kipa um e. Pathen in phatthei boh in tin damsot u hen. Okay, okay. Apha e. Nang phal mong mong e. Kipa um e. Ole. Chi tunia houin kithinsona dinga head deacon pa hi. Janhi head deacon pa phal dan dan hi susol tousol kalha u. Mun jousea. Tu chung hiche houin nan tundoh uva kipat a hi, na lhoh nan sen dan ho, ichan geiya hahsa am ipi ti ham ti themkhat hin sei taro hepa. Kisei le sot behseh ding. Achom lam tan sei kom ta boi lou. Akipet langa chu ka thao rom rom, ka hoi rom rom na chu. Akimpalai langa pat a ka lhoh sa uva. Kihoimo cheh cheh, kigop cheh cheh. Ka o jong koiman ja nom talou, ka lim jong koiman mu nom talou. Tu langa hi, kei jong am sa sa le min in bol lo di lai kisel tho kai te. Aphai ei ti jong le. Nangin lhoh ijat ham khat nan sen a ichan gei ham khat vai nan bol a hiche toh hi mitmu chang a jong ipi ham. Thinso thei ding an um hitan na. Nang jal in jong kipah uvin ei ti le. Hi, sum ijat ho tabang lut an han sa, budget na gon a hom che. Akipet na hi le, budget hi 30,000 ka nei uva chai ka kipet u le, ka nung kho le 30 jong nam talou. Ka chu, ai pi jong le, pen tau te ta ka pet uva, Pathen ka lai chan hi gei ye. Hey, hichu Pathen thilbol kidang na khat. Hinge pa phai na. Ai ti le, na pon tho mong mong e. Houin kot hon dohna na nei tau hitin. Psalm number 122, Psalm khat chu hitin asei ahi. Pakai houin kai jing cheu te, tia eitem u chun, keima ka pha anom lheh jenge. Pathen in phatthei boh piu hen lang. Keima Pastor Thongmang te, Pastor Committee number 13 in, Chalrang Baptist Church, houin thah kisa hi, akot hi tunia, tarik 9, alha 4, kum 2025 in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, hon doh hitai tia kaphong ahi. Good afternoon, everyone. First of all, I apologize. I should have been here earlier, but being a working day for us, so there was a meeting which was at 11:30 to 12, no? So I couldn't come before that also, and Pastor Gambipu Guite, Houbung Chairman, Haosapu, Nu le Pa ho, all my brothers and sisters and my dear children, I'm very elated and privileged to be part of this beginning. As the Bible says, "Wherever two or three are gathered in my name, I am present in your midst." So I believe, as we have all gathered here with good intention, so this building of raw materials will turn into the home of God. So I hope and express my prayers that anyone who comes inside this Church of God finds solace, finds peace of mind and happiness, and goes out with a full and content heart. So I congratulate the members of this church for having put in so much hard work to construct this new church. It is a very beautiful church, and I congratulate all the village members also to have this privilege of having a good church in the village. So once again, I thank all of you, and I wish you all the best. May God bless us all. Thank you. Okay, sir, if you have a little more time, we will also be very pleased to present you a small token to show our gratitude. This is a small contribution from my side to the Houbung chairman. Jing program a ding sa kithat pan te. Cho, cho de tu chung vang hi. Tu chung ai Chaljang te promote bol a chi kei. Tu chung ve hoi ta, na channel a nan bol lou le, nang pa na kisi. Like le subscribe ka bol dong si kinung la ri. Oi, na ra sil ka sa ji. Hey. Atha le le houin ka lut diu e jing a hi. Hiche sil hi, Chaljang haosapi le haosapun, hung phal ta a. Houbung ngailutna jal a to doh anei. Haosapu hi Gokho Sonta, ajinu Rebecca, amani chunga jong achom ben. Houbung mipite hon kipa thu aphong e. Amaho sei ding khel a kin kan seipeh e. Mun jousea tupa pangpa e ama hi. Tu chung houbung tucha pang kit e. Gas a ka kap diu hin, na la nal di. Houin chu kimu thei hi ve. Tha le le e. Chi houin hi kilut de jing a. Chaljang Baptist Church. Tua hi main program hi jing ahin na. Tuni nilhah hi sa kitha dan, kimanchah dan ho themkhat neokhat cover kan bol ding ahin. Jing le hin iti, akhomun ho jong hi anom anom hin na. Ina mu kha lou diu hin, ga het thei dinga chu Chandel District Subdivision a um Chaljang vangkho hi in, hiche lai hi jing le akho umdan ho jong mol chunga um ahin na ama hi. Akho hi mol chunga um ahin, jing le hin abona full coverage kan bol ding. Amu kha nailou ho dinga jong abona mu thei dinga kan vetsah ding ahi. Tua hi sil ka tha jing lai tau hin. Eipi hile. Nom ang nom ding ahi. To. Gas a kikap e. Sai kap khat number na, to ya kap ping na. Ya na bang. Number na to ki boy, sa to boy ya. Ipi pian le, ai, ipi pian la to, ya to ki pan ta. Ka sa pen pen he. To ya kap ping lo le, ang to ping na. Ya to pi pen. Houbung upa ho sese kilungtoh tah sa kasim jing lai tauve. Nom a nom e. Ang kikap chai lang phat le continue kit taute, video sao val ding ahin. Nao thum nei chu. Sei mi thapa sil chau tau la, cha sil chang sil ke ma. Ma chang a le. Kidi chu ka tha. Sa sum sim ho. Me kihon na lang de, chilang hi. Oh, Christmas lai a sa ka hon hon lo ar thei ya ka koi le an lam pang. Chaljang Baptist Church. Che houin e jing a kilut te. Kom khai lang itan. Tua hi me kison doh lai tah e, sa sung ho. Langa ho sa chan loi. Changnam kangkhe loi. Sathing su dinga changlam kang kakhel lai tah ahi tua hi. Nakhut, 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 nakhut. Satna ding, satna ding chamnol pa e. Heti kan pa. Heti kan pa kineo sa ding. Chamnol, chamnol po ak pa, chamnol po ak kipan sa ilang ai. Hei ha, a kiti ve bai te. Hena, hena. Pum hena, hena, pum kana hen. Het kitiang le het di ta e na ma he. Tun ha sa simo si sin chika jil diu e. Nampi, nampi tu chapan, sathing su bol lai ta he. Ta no ya kisei ba, isu no ande chi sa sung ho bo na. Aspesa pa hi, ajinu, ajinu, asinu le, anoi tham pi le. Hoise le, hoise le. Pala piti mo. Hun chat e, hun chat e. Boi he. Ban bo bo len. Bial, bial kheng pa thu thu e. Hoi a da hama. Jan chapang chai na lai a. Ai ta jan chapang chai nam 11 lhari tai me. Na kisian de ye sati tam jong LT. Ipi. Sei go. Langa tui jong kihop e. Tui mong mong e. Jingkah pha. Video in sim lou nau jong sot thim tan. Ipi hile tuni nikho hi, April tarik 9 hi in. April tarik 9, kum 2025, 2025. Tuni nikho hi Chandel District gamkai a um, Khangbrol, amasa block in bolna va Khangbrol in ko va lou hin na. Khangbrol chung a kitou chi le Charjang, Charjang kho mo hin, phat sotpi hi houin ahin boipi uvin, tuhin Pathen lungset jal in houin jong sah chai na um tan ahile. Tuni nikho hi lutna dinga houin thensona program hung kisem ahin. Jan lhai chun kei kana lhung in, sa kisemna ho, sil kithana ho, jan ti ho jong chu cover kahin bol tan. Houin ho vang chu ki cover lou hin. Tua houin hi, chi hi nom a nom hi. Charjang Baptist Church, KBC, number 13 hin na. Ipi le, nom e. Mipi kikhom doh cheng si hing na viau vin han neh pet lai tai tai tua hi. Chulai reception hin. Please do subscribe, like, and drop a comment. Acha. Like, share, subscribe, hin bol chi vin. Vangkhojol lang hi nop dan dan hi. Mol chung lai tah ma hin na, Charjang kho hi. Ipi la, Kholang side lang hi, anjo lam teng le, phatecha in cover diu hin tin, tu tadi hin, mi bu neh jing lai tah hi jin, mi bu neh hi themkhat cover kahin bol ding. Cheu teng le kimanchah na ho pan vala na vet kit diu hi. Saljang a dinga, houbung lamkai pu. Ha? Nangin vanin matho ti chu la jingkah chu. Nang nai mut jo pung 2 lang pia, pung 2 makhai lang kai mut e. Lalsang. Tong lo koma ka phone la pi tio. Chulai window koma chu. Chulai a, chapang thao ri de pa hi, Saljang haosapu hi. Koi na ho ma chu. Dingpi Lhang. Dingpi Lhang pu pai de to. Acha. Gal lai a su jam to jam lha pa chu ma hi. Gal lai a, su nu lai a. Gal lai a su nu hu do pa. Acha. Ka du lo pau ki pui o ding tia. Mo, nau thum ding le pum bui a bui cheng ko ma. Bu neh nan lap tu cha dan noi na hoi. Ei chu va la. Ka jing mut e ka hi. Nang lhun pero chu ka het na chu. Hoi ne vo, hoi ne vo, tui nam. Tui, tui. Kyo ho ne le. Tui, tui. Mi chu hung tam hung ve he ai ti ham. Hoi ta hin neo. Sa ha song kison ni tong ai ti. Jan ha sa sim pon thopi na panga. Lang ve no, lang ve no. Hai, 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 hai. Hai, tita. Hai, te bai. Hai. Houin pang lang hin, chilang hi. Ei pi lan ni ho jouse cover an bol u tin. Han en o, han en o. Han en, han o. Chi keiho khu. Ai he tuni eiho khu bou se tam ve. Koima chang he se ho bou se kong ve ti ru ve. Saljang ka lung kit ta ve. Saljang a sa free ne ka chiu ve tung. Loi te ho. Sa ni mo mo ka chiu hi. Ka channel hi. Mai se li te ni se thil do si he ding o hi. Eh, di chu, di chu. Sa yang hi. Mo ni ni lo chu. Eh, hin vel so sa chu. Hita hi ka mo khat kisa ji ngai bu ve. Eh, mu boi bolo, chulai ka chu. Chi, chi. Ta, ta, ka ni ju. Eh, he kong smart pen en ho lai tiam tu ni. Eh, hoi, hoi gang. Nang smart pen a kong, ahung pot ding in. Hey. Chi, ka gambi pastor pa hin. Jani hi kei le Salman ne hin gambi pastor pa lo na mai hi am pan mun kikhel pi de ka tin le. Keini jo program la de ka tin le ama jo kang chalang da ne. Ka pastor pa phara pai. Hoi tan neo, ya pa. Acha. Tui na mo. Khengjoi lhang a dia ni he, va hat loi kile kilom e. Ka chi neo sa nang ka bun, nang ya na chi neo sa mu le chu na kilom e. Ai chu va la ka, lampi a hi ti kito to ko. Hoi, hoi. Tui na mo ka u. Acha. Phai, phai. Tu chung Chaljang a na hung hi, ipi tiam, nop na sa nam ipi tiam. Okay. Ba me, Daniel, ni pia function la yo sa ta. Camera ho, video. Ba me, Chaljang ten jong, en me special ta nei bo. Ami hon a kana jao chu la, kei ni itai chun hon ta kana hon sa chu me chi. Ya, la, la. Hey. Hoi ne vo, hoi ne vo. Hoi tai ne vo. In sei, in sei, na sei nom tu chung Chaljang na hung hi to na va nam. Ipi sa na ne ham mo? Houin a sa ro va. Tanu te ho jong, gol le pai jong. Ache thei thei kiche hi kipah behseh e, Pathen thangvah ma. Ami, me chu na du na mo he ni? Ka du e. Ole, ole, phai. Changpa me jo na du jo ham? Changpa me hele tu na sung tu tui de set de ya. Tu lai style a na bol va. Tu lai style mo mo ta chu to vang chu. Hoi ne vo, hoi ne vo. An bol ho sese ve mo hi. Stephen nu loi lamkai na dan em dan hi. Langai bu hom teni hin, langai me so teni. Men sopi vo, men sopi vo. Nasa mo mo nge. Tu chung me hi five star hotel a kihon ho vang ka hon o e. Atui jao lou te, alu to, hati kei cha fry kibol he. Hanen neo, hanen neo. Jo ha kiphalam na te. Kei ka sung pum na na tua hi. Themkhat ina ka kichoi ham chu, bu toh ka me hen le, tui ta lou iti ham. Hiche lai a themkhat cha kan, ai, ini au chu, na thoi kisu, chi bou se chu tui e. Ani neo, henu, henu kati ram, heni kati ram. Lamka la pa nang mo nang hi. Phai, phai. Hilai hi me tam tui hin. He, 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 he. Chalrang houin lutna ta kihol de he. Chalrang nati le na mu chat di ta chu. Mu chat di. Chu hin tin neipi le manei cha hi van van a kimanchah nau in vet kit diu hi. na jao man he jon chu iti ham. Nang kan cover man he. Ama hi Gambih Mission Treasurer pa hin. Chuteng le, Chijang houbung head deacon pa na. Acha, James Bond su lai som da. Ka nunga na kisel le chupang thao pa. Ani present ke. Henge le, heipi le. Sanin nang a pharo. Hello, nang na jao je koi ipi ti e, chilai haosa po ma mo hiam te mi lo hang mai thei. Chaljang vangkho hi thusim neo khat ga sei jep u hitin. Akho landscape umdan hi ga vet na hile mol chunga cheng ahiuvin amu ahi. Hiche lampi hi, tua lampi hi Khangbor phah masang chan a lamkhai khat um, waiting shed khat um a, hiche waiting shed a chu ihung tou hung ahile. Hichea kona chu 6 kilometer hi ihung ahile, hiche lai Chaljang vangkho hi kisohdoh ahi. Tiang chu ga seidoh hintin. Chuteng le, akho signboard chu hin, "Welcome to Chaljang Village." Chu hin na. Amaho hi government recognition dungjuia hi 1958 a kijih in. Ahinla, 1958 chu government a kona recognition ti ham, ahin mu kalou chung hi maithei ahin. Kho vangkho umdan hi, amaho hi tua hi in 20, approximately 20 household cheng ahiuvin na. Amaho thusim hi iti ham, anjou lama, ahen lama ho koima vang chu dohna kanei pon. Ahin sei dungjuiuva hi, pute pate ho khang uva hi, Khangbor kati, sorry. Lonpi a ana cheng u, Lonpi a kona hi Khangbor hung cheng u, Khangbor a kona hi, ipi ham, hiche phat lai a chu Khangbor haosapu hin phat sot tah hung chen khom jou nung uva hi, ngailutna ahin nei jeh a chu, hiche Chaljang gambeh a hi, hiche Chaljang te hi ahin in chon u ahi, ti jong chu chomlam tah a thusim a kisimdoh khat chu ahin, a history lang chu kaha het behseh lou jeh in het thei khamkham a chu kahin sei hintin, mol chunga kho um ahi jeh hin in mun lou mun hi ahah lheh jengin. Hiche lai nia hi in cheng hin. Akikah lai tah hi PMGSY lampi chi a. Hitia hi khosa jing u ahin. Household hi tupet dinmun a hi 20 household ho ahin. Vangset um tah hin, kum way back two, three, kum ni chi diuva tam. Kum ni kum thum masang jouvin hin, ana chi masa hin, Chaljang haosapi le haosapu hi dammona nei jeh hin, ana um lhon tapon, ipi le tua hi, Chaljang khomun hi, hijong le haosapi le haosapu umlou nunga jong, achapa lhan, chapa tahpen Gogo hin, tua hi kho le veng hi apoh a, kitup tah hi, khochen, vengchen ho hi, phatecha umna lai u ahi ti jong chu iga seidoh hintin. Hitoh lhon chun, houin ho hi, phat kum khat lhing dih chat hi houin jaolou a, hiche in langa u guest house a hung kikhom u ahin na. Hinlah vangphat um tah in, tu chungin hin, amahon jong houin ahin kitundoh uvin. Hiche houin thinsona ahilou ahile inauguration program a hi keiho lhang hi Gambih, KBC Gambih number 13, 13 in ahom hin. Hiche cheng sese chu ahin koukhom uva tuni hi, hiche church inauguration function a hi Gambih mipite jong sim kilha hin. Chulai haosate in ahin, Gogo te in ahin chulai hi. Chulang khu Salmang neo te in ahi. Tute lah dinga phal pen pa. chu hin tin. Ei, ngalsau ho jong nge, ngalsau ho ya. Kho umdan hi nala nal he. Chulang program kimanna hi in. Zopi Siopa jong hung dan hi tua hi. Lai Salma neo te in ahin. Welcome pa loi, i loi. Welcome pa hin nala nal he. Very colorful. Ateng le hiche lai lampi hi. Anjo langa lampi kipatna chu kahin sei tan. Khangbrol lampi langa kona hi hung ahile. Chulai lampi kiche ahile. Ikhat. Chulai hi Goboh Pholcham ti lang hi kisohdoh ahin. Chuteng le. Ei ta mo cheng chung nei mo. Fresh chat again. Hello. Lim nei ti la la kuma. Lim ka la poi. Chuteng le chulai lampi hi, Pholcham lang hung kisohdoh a, Goboh hung kisohdoh kit na, chuti cheu teng le, Chapikarong hung kisohdoh lampi hi, ipi hile, tua hi, Church inauguration function nang kichai ding hitan. Zopi a ngalsau ho jong hung uvin. Amaho hi changpa mi nehsah ding nungsol ding dan ahi. Hello mana. Chu hin tin. Ipi le program neocha cha cover in bol ding nom mang nom ding hi. Haosapi le chanu ana veu vo. Hi, ti heno. Hello. Na chanu min ipi ham? Zara. Zara, Li Zara ham? Zara brand ahi ma. Zara brand jo na. I sei ma bang ma chu nom a nom e kho hi. Mol lai tah um ahin. Haosapu hin. Ichan gei khat a bulldozer ho, engine ho mangcha. Ana suhsuh le hin tua hi in hijat pi hi kicheng thei ahi ti jong chu ga seidoh hin tin. Chaljang hi, Khengjoi subdivision a um ahin. Kemdo, Zopi a kona hung ahile Kemdo kipha. Kemdo a pat a phei che ahile Khangbrol lang chena langa hoi che ahile. Khangbrol pha ma dia khu PMGSY lampi left side langa tokalna khat um hiche chu che le, hiche a kona chu 6 kilometer i che uva ahile, Chaljang vangkho hi kisohdoh ahi ti jong chu i ga sei u hin tin. Amun hi chulai ahilou ahile, rainy season a hi teng le, very foggy weather lam ahi chulai hi. Stairway to Heaven toh kilou mai thei hin. Visit nahung bol nom uva ahile, kah kah le nahung ji thei u hi, explore na ga bol thei u hin. I gamsung u nop dan kahin vetsah ahi. Chi. Mipi hijat hi kikhom doh e tuni. Ai thai. Lang kile tavai. Hile, ipi le tunia dinga ichan a hin khum, in khum kha diu hitan. Chaljang hi anom anom ahin. Explore ibol nom uva ahile, mol chung khatna um kho ahi jeh hin a landscape anom in, akimvel lah ho jong nahin vetsah uving kate. Chulai lah hi hi. Jeh chu. An damsel tauve ni. Na kipa nam tu chu? Eh, kipa mama jing e. Eh, haosa lah dinga kasem doh loi ama hi. Ken kasem lele manai mi sohna na hoi. Chilang lhang hi, hoilang lhang hi tati ho. Chijang. Ngol le. Chilang hi Chappikarong lang hung hi tai a. Chilang Chappikarong. Ahet hahsa e gam hi. Jan le chilai mol chat hi ahi in. Chilai ka program man nau hi. Phat sot tah video hung kibol lou hi in, ipi hile. Tu chung hi ka kipot toh jeh hi. Vlog chomcha hung kibol mai mai hi in. Nidang phat dang banga entertaining behseh hung hi ma hung hilou mai thei hin. Chalzang vangkho hoilai mun a um ham, ipi ti ham, household ijat ham, ti ho bou chu hung ki update hin tin, ipi hile. Lunglut na nei tah na ve jing hon, ana veu vin lang. I gam u anop dan landscape ho hi themkhat kahin focus ahin na. Mol chung lai tah hin chilai hi. Henge, ipi lei chan in na chai tau te. Ana dam sel sel tauvin. Bye bye. Program kichai tai, program kichai tai. Samsung ama camera ka. Vivo e bo e. Nungaitene ko. Mina demand, demand, mina ngaisu leite, mina ngaisu leite.